la Sangita alangli press meet kachipi aputhaksi neli mane lamvoi kipi aphansi neli press meet kachopha. Si neli alangliphan si lamklar mane lamvoi kipi thuji abang ke lalo. Neliphan Sangita Tissopi abang ke neliphan 19 lakhs an apoisa On Teron abang ponlonglo pusi neliphan nang akoi pilo. Sitame lake chobai. Athe neliphan 19 lakhs an ke neli enlongle. 19 lakhs an apoisa jongsi enlong putangte lake neliphan chobai binong lake. Apotsi neli enlongle. Lasi neli alangli nangpipe pupe neliphan nangpilo. Alangli nangpi ke 6 lakh anvet. 6 lakh apot abang ke lake bang throk, bang throk abang ke dolo. Bang throk aphan abang ke lake non abang ke laso forest along department pu abang ke non ke avelo. Mane non abang ke total masi lake pachinilo, lahai non ke illegal appointment, lahai pu masi non abang ke avedetlo, apotsi non abang ke lahai abang ke non ke avedetlo. Mane a job, mane a forest MR masi non ke avelo. Apotsi non abang ke neli la bang throk atum aphanta non klem pipedetlo. Klem pipedetlo, asi mane aphrang laso bang throk atum aphanta neli klem piji, neli le klem pivekji lason kali, mane ilitum klem rapet nang. Longte chohangdun rapet nang, jongsi chohangdun rapet longlo pulotangte, jongsi cholongdun thek putangte ilitum longpo, jongsi cholong thekthe pute longdetlo. Teme non abang ke laso forest department along, laso MR masi avedetlo pusi non abang ke, neli abang ke, tangka abang ke choi phaklo. Lasi non inut aphan abang 85,000 dolang, halaso apot abang ke neli choipo. Neli ahin pen abang ke mane lamklar kachipi abang ke lalo, neliphan 19 lakhs chodet pu abang ke lake, neli Karbi Anglong arat atum aphanta neli pachini abang, abang ke mane neli ke enlongle. Lasi, mane itum neliphan nangtin tahai, amuka On Teron ke 19 lakhs apoisa an ke endetlo, Sangita along endundetlo, lapen receive dundetlo pu. Mane itum matha tahai, sitame lake neli receive longle. Si alangli abang ke neliphan nangpu abang ke, total alangliphan abang ke, neli 19 lakhs an pidetlo pu abang. Si 19 lakhs an pu abang ke lake neli ke receive longle. Lasi neli abang ke lake ahok kali, alangli abang ke lake neliphan abang ke lake nangkebok. Laso nangkebok abang ke neli ta ningdukpiklo. Athe neli cholongle apoisa apotsi neliphan nangkebok abang neli ningdukpik. Pi apot ma pute lake bang keduk kelak apoisa, lasi neliphan 19 lakhs apoisa an abang ke neli ke ningduklo. Alangli neliphan lason nangkarbok pusita. Lahiri ke-en abang ke la non 2022 lo la, kene 22/11. Te nangli kopilo non klem abang ranger ma? Neli ranger kali. Kali be. CCM. Jata kali neli. DFO. Jata kali. Forest along nangkacherap. Kosonsi nang, kosonsi forest department pen kacherap do ma? Kacherap thangta ave. Te kosonsi nang. Sitame non neli abang ke. Kosonsi nang kachechak theklo lapen koson pensi nang aling do ma mane pen? Aling mane lapu, mane ilitum ta lapu chohangdun nang, lapusi neli kamatha alam abang ke. Sitame non abang ke council pen jitu pachinilo, non abang ke laso MR ke avelo. MR ke avelo lapen forest department lason MR lake non pachumlom ke illegal appointment klangpik. Amatsi lapulote chokchelo pu amatsi laso abang neli klem pipedet. Lasi nangli komat along ke thangdamji pu nang matha ke? Thangdamji mane la forest department along chohangdunte longji ma pusi neli kamatha. Labang ke la kene komane staff atum along, lahai pine DFO atum along pine chohangdunte longji ma pusi neli abang kamatha. Nangli damlo ma? Neli damji pulo sitame non aphi abang ke news pithu ham amatsi non abang ke neli damdedetlo. Te laso case ke ningkan kethom aphrang lo pensi non tangka penglo, kosonsi non case klang? Ningkan kethom kali ke, lake non helang ke, chiklo jon throk nen velang ke. Chiklo jon throk ente laso news keklang ke patumi lo nangsi klang? Patumilo, lasi neli poisa abang la jitu bang throk atum aphan ke neli chovedetlo. Te nangli non kopilo keklem abang ke? neli thangta klemkle. Ante kosonsi Forest Department aphan nang nang kedo aphan kosonsi nangkeklem hai lo? Mane Forest Department pen nang arlo arlo koson kachingki do ma? Mane arlo pen kachingki pen lason abang ke neli non ke ave. Sitame aphrang abang chingkidun pulo, sitame chingkidunji pulo sitame non abang ke laso news abang ke 2022 pen malom laso abang ke so department ke illegal appointment klangpiklo. Amatsi lahai ke chokchelo pu amatsi non abang ke neli klemkledetlo. Ante nangli ladak nangpipo pu latum aphan tangka en pen nangpachun thekji pu sensi nang chematha ma mate EM CM pen kachingki si thandun ma? Pachun thekji pu mane badu EM along ta neli damde. Pen CM along ta neli badu along ta damde. Lapen neli abang ke damde mane non abang ke jongsi ilitum chohangdun na. Jongsi long putangte ilitum klem long rappetpo pulo neli kamatha abang ke. Tame non abang ke laso illegal appointment pen nangklang-o pen jok non ke chokchelo. Pusi neli abang ke poisa abang la jitu 6 lakh apoisa abang ke neli chipidetlo. Lasi arnisi Songita hem sitame la 6 lakh vet pu laso abang ke nelitum compromise lo. Neli ke ke-en ke 6 lakh vet. Lapusi la 6 lakh vet apoisa neli ke-en ke. Non abang ke neliphan abang ke 19 lakhs pulo neli ke chomanghu haklo. Lasi lason ene chinine pin pen ke-en ako alangli pen jitu la ko-an an ne ke-en mane la jitu neliphan 6 lakh nangpipo sitame alangli neliphan hiri thang neli chetokte. Ako neliphan alangtum nangpilo sita, alangli nangpilo sitame neli alangliphan chevoi thuphaklo.